Namar tua namar sangap di antara Nabi Dangon dihita saluh pinoparnyo puta Raja Simangusong sonak malela nagabe. Buah sadama tuturo hata isi mahita nalo mabuat tuan godang tak. Buah di hamu namang namalo nami nong amang are di hamu. Iya. Jadi mulai tema dihita mulai tema nang dituhata. Dibaga seperti kiano tutu di nong marnatapa kita ditongani mangajana namar tua namar sangap. Ima di ulau tadi partikiano di hamuna amang namalo nami. Asatong uli jala denggan ulau nami. Asa alu-alu hodamang maju tutu alu-alu nami tu amata namar tua namar sangap. Debata sito lusada. Tu sahalan yo punami Raja Simangusong sonak malela nagabe. Tu amata Raja Inata soripada naliat nalolo. Anggia madutu manupahi amata namar tua namar sangap debatasi tolusada pasauton na hinakapan ni rohata di ulauta di partikiano di patiur di bagasa dame dohot las ni roha amang pada nami naing mulan nami madutu ulaon nami adong dohata ni na tua-tua namadok asa ni gorgar rumah juma ni buak batu ni hula naing mulan nami tortor nami baik damang madihami godang mula. Moliate mamang pade nami mula nauli mula nadengam may tututupahan ni amata namar tua namar sangap ope tutu asa uli jala denggak kami marsoba tu amata namar tua namar sangap debatasi tolusada nanaing mamasu-masu kami saluhut na jumpa do tutu songok katani na tua-tua asa siancur mula-mula main na siancur mula topa mula ni rumah ijuk mula ni rumah gorga mula ni jol mamar bisuk mula ni jol mamar roha amang padena minunga di bedamang godang mula neng bar soba hami tu amata namar tua debata bedamang madi hami godang soba. Bahami betutu amata debata namar tua namar sangap ope tutu asalia matutu panggawean lia matutu parhorasan tupahan ya mata namar tua namar sangap dihami saluhuna vino parnio punami Raja Simangusong sonak malela tarlumowi matutu dikeluarkan ni angginami asa lihat dinasida tutu panggawean di tonga-tonga di parrumah tanggaon na pinukan ni nasida asa jupa matutu songok katani na tua-tua asa binangani si hobing matutu binongga ni tarabunga asa tu sanggar matutu porik turuang masa tua asa horas matutu akapar jalang maduma na tinggal di huta asa kasih burma godang matutu akadak danak songon ulosan pora-pora nama godang petutu penggeng laho matua sinur matutu na binahan gawe matutu na niula dapota pangka matutu akapar karejo dapot pangomoan par 33 asa lihat matutu saluhut na dihami amang pada nami paluda amang madihami godang liati.
Lawan nami dipartikan songon nama buat tuan di godang nami sahama kami tutu leleng mangaulu jala horas. Alani amang pada nami didok na tua tinahu mual tio tanggung di tu panuhatan. Naing ujungan nami mator nami bedamang madihami godang si tio padu muda mang ma tu hasahatan. Iya.